Praise the Lord, hallelujah. Phadi chwng tini Kaitorni kokno kisa cherwi nailainai. Chwng saimano nango khoroksa poito khlainai hai khe ba Khristan wngwi. Jisu Khristo chwng saimano bo Kaitorni mera bwsa hwnwi hwnjago. Hwnkhe aboni bagwi chwng saimano nango je swmai kwchambo a mera bahai wngnani nang. O Passover festival palainani bagwi o mera bahai wngnani nang. Tei je swmai kwchambo o Passover festival o je khlaijakmani o mera no, obo Jisuni langmao wngna nango. Hai khe se obo swmai kwchamo je sajakmani abo Jisuni langmao fulfill wngo. Aboni bagwi chwng saimano nango phadi, aboni bagwi Jisu soi soi bo Kaitorni mera bwsa da chwng kisa diyai nailaiya hai khe ba uansugwi nailaiwano. Chwng saimano Passover festival palainani bagwi o mera nango. O mera kwrwi wngkha hwnkhe o Passover festival obo wngya tei obo bwskango chalogwi manya. Chwng saimano o Passover festival o palainani bagwi mera kaisa nango. Tei a mera khain kwrwi wngnani nango. O mera bo chwla wngnani nango. Tei o mera no baroknani bo nango. Tei o mera no thwi bai joto borokni sumsokni bagwi sarchajaknani nango. Obo wngkha khe Judairokni swmai kwchamo khlaimani. Aboni bisingtwi Kaitor borokni sumsokno nakaro o merani thwi bai, tei o merani thwini bisingtwi. Kahani khajani takhuk tei bukhukrok, chwng Bible o pori khe saimano, Jisu Khristo o swngcharo phaimani, bo je swmai kwtal khlaimani, obo kaisa swmai kwtal chwngno rwi klangmani se hwnkhe. Tabuk chwng poito khlainairok saimano nango, Jisu Khristo soi soi o mera da, bini langmao da nang. Ani khajani takhuk tei bukhuk song, chini kaisa swngmung le obono, Jisu ba borok se, swmai kwchamo Judairok ba mera no se tano, bahai khe Jisu o mera wngnai? Abo kaisa chini swngmung tongo. Ani khajani takhuk bukhuk, jephru Johon kothoma kaham pirwi tongo, aphuru Jisu bini thani-o phaikha. Bo Jisuno nukha hwnkha kheno bo Jisuni mungno khurliya, Jisuni mungno saliya. Haiphano bo borokno se, "Iko naisikdi, obo Kaitorni mera bwsa," hwnwi Jisuno sakha. Khe chwng saimano ani khajani takhuk bukhukrok, Johon bo khoroksa Phola Kwthar bai koboljak tei bo Kaitor bai bo bai tongo. Aboni bagwi bo khoroksa diyari haino kubuino sanai. Bini thani Kaitor tongo, aboni bagwi bo Jisuno o mera hwnwi bo sai mankha. Tei oro chwng khnao swmai kwchamo khain kwrwi wngnani nangnai, bo ekdom perfect wngnani nangnai. Jisu Khristo achai phuruni simino Phola Kwthar bai koboljak, tei Phola Kwthar bo bai tongo, tei Kaitor sak baithang bo bai kok sao. Aboni bagwi bini kunu mungsa khain kwrwi tei bini kunu kaisa sumsok kwrwino. Tei o merano baroknani nango. Kubuino ani khajani takhuk tei bukhuk song, Jisu Khristo Kalbari hathaio kroso nini ani bagwi se barokjago. O merano jephru ratharnani swkang, o nok malik Judairokni raida-o tamo khlai, o merani bokhorogo borokni yakno berao. Tei beramani yagulo borok hai sao, "Ani joto sumsokno nwng naisidi," hwnwi o merano yapharwi rwo. Tei o merano ochai tlangwi obono nok kwtharo khe ratharo, nok kwtharo khe barogo. Obo lama twi-o Jisu Khristo bo chini joto sumsok, joto chini chayano bini sago naui bo sakno bo Kalbari hathaio kroso kanta bujagwi chini bagwi barogwi rwkha. Tei haini bo sao, a thwi bai joto borokni sumsokni bagwi sarjak nangnai, sarjakmani ulo se borok sumsokni phiyokjaknai hwnwi sakha. Kubuino ani khajani takhuk bukhukrok, jephru Jisu kroso kanta bujagwi thwio, chwng nugo tei chwng saimano Jisuni thwi nini ani bagwino yorkha. Tei bini o thwi Kalbari hathai yorma bai, bini oklepni thwi bai nwng ang tini suchajak kha, nwng ang tini kwthar wngkha. Tei oro haini bo sao, o Passover festival o borok o merano ratharkha khe oboni bahan bo chao. Kubuino ani khajani takhuk bukhukrok, chwng Elambago khnakha. Ano poito khlai ani o bahan tei bwthwino chanai borok, borok hamchajak hwnwi sakha. Kubuino ani khajani takhuk tei bukhukrok, chwng o barokma kwtharni bisingtwi je Jisuni bahan tei bwthwini yachakmani obo kubuino swmai kwchamo je khlaijak phaimani Judairokni langmao, obo tini chini langmao khlaijak tongo. Omo bai ani khajani takhuk bukhukrok, kubuino kuno doubt kwrwi, kuno udru mudru wngnani nangya. Jisu Khristono bono o Kaitorni mera bwsa. Nwng bini bisingtwi simi se mwthangjagwi mano, tei bini bisingtwi simi se nwng sumsokni phiyokjagwi mano. Tamni bagwi hwnmale bini bisingtwi se o swngcharo mwthangjaknani lama tubujago, tei bini bisingtwi se chuknoha bai o swngcharni lama khlaijago. Ani khajani takhuk bukhukrok, aboni bagwi chwng kuno kha udru mudru wngnani nangya. Chwng Jisu Khristono poito khlai, bini dagimano rakhogwi, bini muchungma twi khe tongwi chwng chuknohao habwi mano, tei bono chwngno phiyoknai. Ani khajani takhuk bukhukrok, kubuino chwng jotono sumsok gwnang. Chwng sumsok bai kuplung, hamya chaya bai kuplung, chwng Jisuno belai kheno nango. Aboni bagwi phadi, chwng sal brum brum Jisuni thani o suri laiwano, "Jisu, nwng ano nini thwi kwthar bai susaui ani sumsokrokno kwthar khlaijadi," hwnwi. Aboni bagwi ani khajani takhuk bukhukrok, chwng Kaitorni thani o suri lainai. Amen.